przedstawią nam, niestety bardzo krótko, różne zjawiska i programy Górnego Śląska. Pierwszy głos zabierze pan Tymoteusz Król, pochodzący z Wilamowic. W jaki sposób Wilamowice próbują zachować swoją tożsamość? Proszę o prowadzenie. Wilamowice są takim elementem w ogóle, jeśli chodzi o utrzymanie swojej tożsamości, dlatego że o ile załóżmy Ślązaków, wiemy, że na przestrzeni historii było bardzo dużo. Wilamowian w największym takim okresie świetności, czyli gdzieś początek XIX wieku, było 2200. I przez te wszystkie lata Wilamowianie cenili swoją kulturę i swój język i dbali o to, że jeżeli ktoś do Wilamowic przyjeżdżał, czy się w Wilamowicach ożenił, czy się do Wilamowic przeprowadzał, przejmował ich kulturę i mówił w tym języku. Oczywiście po wojnie wszystko, co związane z językiem wilamowskim wobec Wilamowicami było zabronione. Wilamowianie byli wywożeni do obozów, były tak zwane dzikie wysiedlenia, czyli nie tak jak w wielu przypadkach na Śląsku wywózki do Niemiec, rdzenie ludności, tylko wyrzucanie ich z domów i zostawianie bez jakiejkolwiek możliwości jakichś dalszych wyjazdu. Więc to wszystko bardzo się odbiło taką traumą na Wilamowianach. I właściwie od tego 1945 roku w ogóle po wilamowsku się nie mówiło i starano się zapomnieć o wszystkim, co jest związane z językiem wilamowskim. Zresztą w tym też pomógł fakt, że Wilamowice trafiły do jednej gminy razem z okolicznymi miejscowościami i właściwie same Wilamowice są taką mniejszością w tej gminie. Natomiast kiedy ja zacząłem się tym zajmować, to był 2003 rok, w ogóle też nie było jakiegoś tam odzewu w tej sprawie. Bardzo trudno było w ogóle znaleźć osoby, które się tym zainteresują. Wiele osób mówią mi, że nie ma sensu. Jednak ja stwierdziłem, że sens jest. Zacząłem rozmawiać ze starszymi osobami po wilamowsku. One się zaktywizowały, zaczęły rozmawiać między sobą. Następnie zacząłem aktywizować pokolenie średnie, które jest, powiem szczerze, że jest najtrudniejsze do aktywizacji. A następnie pokolenie młode. Także dzisiaj, oczywiście rewitalizacja języka wilamowskiego to jest bardzo długi temat, tylko chciałem powiedzieć, jak dzisiaj to wygląda. Więc dzisiaj języka wilamowskiego uczą się dzieci w szkole w Wilamowicach. Przez 6 lat ja prowadziłem 18 godzin w tygodniu, to były zajęcia bezpłatne. Także oczywiście status języka regionalnego jest bardzo ważny i ja uważam, że należy się tak zarówno językowi wilamowskiemu, jak i językowi śląskiemu i być może jeszcze innym w Polsce. Natomiast trzeba zauważyć, że wiele rzeczy przy dobrej woli da się zrobić bez tego statusu. Także my już zaczęliśmy uczyć bez żadnych pieniędzy, dopiero od zeszłego roku gmina tam jakieś, powiedzmy, pieniądze na to przeznaczyć. Jest nauka języka wilamowskiego w szkole. Mi się udało już wyszkolić nauczycieli, którzy od tego roku uczą, ja już tam nie uczę. Na Uniwersytecie Warszawskim jest lektorat z języka wilamowskiego na 2 poziomach, podstawowym i średnio zaawansowanym. Język wilamowski jest, rewitalizacja języka wilamowskiego, jako opiona na patronat Wydziału Atlas Liberales Uniwersytetu Warszawskiego. Zajmują się nauką z całego świata. Więc to wszystko się jakby jakoś kręci. Natomiast co jest najważniejsze dla mnie, że ta rewitalizacja zaczęła się teraz, kiedy jeszcze ci najstarsi Wilamowianie żyją. Oni jeszcze to widzą, że mimo tych prześladowań, które były po wojnie, da się, są jednak w pewnym sensie docenieni. Chciałbym też życzyć Ślązakom, zresztą sam mam śląskie pochodzenie, bo z Rudy Śląskiej, natomiast ja życzę wszystkim Ślązakom, zwłaszcza tym, którzy przeżyli różne prześladowania i dawniej i dziś, żeby dożyli czasów, kiedy będzie chyba największa nagroda, żeby język śląski znowu, jakby jego status i społeczny, i status prawny był na tyle wysoki, żeby ich to, jak innym językom.